Pendant des années, il a incarné le rêve américain. Beau, charismatique, adulé par des millions de fans à travers le monde, Guy Williams était bien plus qu'un acteur. Il était un mythe. Le héros masqué de Disney. Zorro, l'idole des enfants et des adultes, un symbole d'élégance et de justice. Puis, dans un autre univers, il devenait le courageux professeur Robinson dans la série culte de science-fiction Lost in Space. Mais alors qu'il aurait pu continuer à briller à Hollywood, à collectionner les rôles et les récompenses, il a tout arrêté. Du jour au lendemain. Plus de tournage, plus d'interviews, plus de tapis rouge. Il s'est volatilisé. Volontairement. En plein succès. Disparu dans l'ombre des rues de Buenos Aires, il a échappé à la lumière des projecteurs comme un fantôme laissant derrière lui une légende inachevée. Pourquoi? Quel secret cachait cet homme que tout destinait à une carrière encore plus grande? Avait-il été trahi par le système? Ou était-ce une fuite vers une paix intérieure qu'Hollywood ne pouvait lui offrir? Voici l'histoire d'un homme qui a conquis le monde, puis s'en est allé sans un bruit. Voici l'histoire énigmatique de Guy Williams. Contrairement à de nombreux acteurs de son époque qui dilapidaient leur fortune en manoir tapax en Graveleuil, voiture de luxe ou fête somptueuse à Beverly Hills, Guy Williams était un homme discret et surtout un fin stratège. Il avait cette lucidité rare, celle de comprendre que le succès est éphémère à Hollywood et que la gloire ne garantit ni la liberté ni la paix intérieure. À la fin de la série Lost in Space, en 1968, alors que beaucoup auraient cherché un nouveau rôle ou tenté un comeback sur le grand écran, Guy avait déjà tout planifié. Il avait investi intelligemment dans l'immobilier et dans des placements financiers sûrs. Il vivait simplement, loin des excès de ses collègues, préférant la sécurité d'un patrimoine solide à l'instabilité des castings. Selon l'historien Geoffrey Marc, il a pris son argent et l'a fait fructifier. Lorsqu'il a quitté la série, il était riche. Il n'avait plus besoin de travailler. Son credo était simple, presque stoïque. C'était bien, les amis, mais maintenant, je passe à autre chose. Il ne courait ni après les récompenses, ni après les projecteurs. Il avait atteint ce que beaucoup envient mais peu obtiennent, la liberté. Une liberté choisie, maîtrisée, assumée. Guy Williams, de son vrai nom Armando Joseph Catalano, est né en 1924 à New York, dans une famille d'origine sicilienne. Ses parents, immigrants modestes, vivaient dans le quartier animé du Lower East Side, un melting pot où les rêves américains se mêlaient aux réalités du quotidien. Son père travaillait comme assureur et sa mère tenait le foyer. Très jeune, le petit Armando se distingue par son intelligence. Brillant en mathématiques, il est promis à une carrière sérieuse. Sa mère, pragmatique, rêve de le voir devenir comptable ou courtier en assurance, un métier stable. Mais lui n'a qu'un rêve en tête, le cinéma. Il passe des heures à regarder des films, fasciné par les grands acteurs hollywoodiens. Lorsque la Seconde Guerre mondiale éclate, il interrompt ses ambitions pour servir l'effort de guerre. Il travaille comme soudeur puis inspecteur d'avion, un poste de précision et de rigueur. Une fois la guerre terminée, il enchaîne les petits boulots avant qu'un tournant décisif n'intervienne. Il devient mannequin. Avec son regard perçant, son visage sculpté et sa prestance naturelle, il attire l'attention des grands magazines. Il pose pour Harper's Bazaar, fait la couverture de catalogues de mode et incarne l'homme idéal des années 1950. Mais son nom, Armando Catalano, est jugé trop ethnique par les agents de casting. On lui conseille alors un pseudonyme plus neutre et glamour, Guy Williams. Derrière ce nom hollywoodien, une légende est en train de naître. En 1957, Walt Disney est à la recherche d'un acteur charismatique, élégant et athlétique pour incarner un héros légendaire, Zorro, justicier masqué de la Californie espagnole. Le choix se porte sur Guy Williams, dont la prestance naturelle, le sourire ravageur et l'allure aristocratique cochent toutes les cases. Dès les premières scènes, le public est conquis. Guy incarne à la perfection Don Diego de la Vega, noble raffiné le jour, redoutable escrimeur la nuit. Son maniement de l'épée, son accent impeccable, sa gestuelle précise et son regard magnétique font de lui une véritable icône planétaire. Il ne joue pas Zorro, il est Zorro. En l'espace de quelques semaines, la série devient un phénomène mondial. Diffusée dans des dizaines de pays, traduite en de nombreuses langues, elle enchante petits et grands. Les enfants veulent tous un masque, une cape et une épée. Les adultes admirent le style, l'humour et la noblesse du personnage. Guy Williams, lui, devient le visage d'un mythe intemporel. Mais cette gloire fulgurante s'accompagne d'un lourd revers. Quand je ne suis pas Zorro, je suis encore Diego, confie-t-il avec une amertume lucide. Hollywood ne voit plus que le justicier masqué. On ne l'appelle plus Guy, on l'appelle Zorro. Les rôles qu'on lui propose sont tous des déclinaisons du même archétype.
Et alors que la série cartonne avec ses 78 épisodes, un différend financier entre Disney et la chaîne ABC met fin brutalement à l'aventure en 1959. Le rideau tombe, pas sur le héros, mais sur l'homme derrière le masque. Après l'arrêt de Zorro, Guy Williams reste sous contrat avec Disney. En apparence, il est toujours l'acteur vedette de la maison aux grandes oreilles. En réalité, il est en sursis. Il continue d'être payé, mais on ne lui offre plus de rôle à la hauteur de son talent. Et surtout, il ne peut pas tourner ailleurs. Sa liberté artistique est suspendue, confisquée. Il accepte alors quelques apparitions, notamment dans la célèbre série Bonanza, espérant relancer sa carrière aux États-Unis. Mais l'expérience tourne court. Malgré son charisme évident, une levée de boucliers orchestrée par les fans nostalgiques du précédent acteur principal pousse la production à le remplacer après seulement 5 épisodes. L'Amérique, qu'il avait porté au nu, semble l'avoir légué aux oubliettes. Hollywood l'a enfermé dans un rôle qu'il ne peut plus quitter. C'est alors qu'il fait un choix radical. Il traverse l'Atlantique, direction l'Europe. Italie, Espagne, France, il tourne dans des films de cap et d'épée, des drames historiques, des coproductions où son image reste liée à la noblesse, à l'honneur, à l'épée. Mais même à des milliers de kilomètres de Los Angeles, le fantôme de Zorro le suit comme une ombre. J'ai raté toute la saison des pilotes TV, mais j'avais mon plan, naviguer sur un yacht en Méditerranée, pendant que les rediffusions de Zorro me payaient, dira-t-il plus tard, entre résignation et malice. Il avait fait la paix avec cette réalité, Zorro l'avait rendu célèbre et prisonnier à vie de ce masque. En 1965, après plusieurs années dans l'ombre, Guy Williams obtient enfin une nouvelle chance de briller à l'écran. Il est choisi pour jouer le professeur John Robinson dans la série de science-fiction Lost in Space, Perdu dans l'espace, une production ambitieuse mêlant aventure familiale et exploration spatiale. À première vue, tout semble réuni pour une renaissance, une série en couleur, un personnage principal intelligent, courageux et bienveillant. Guy incarne à nouveau un père de famille héroïque, à la tête d'une mission spatiale visant à coloniser une autre planète. Mais très vite, les projecteurs se déplacent. Le Dr Smith, personnage secondaire rusé et comique, interprété par Jonathan Harris, devient le chouchou du public. Le jeune Will Robinson et le robot emblématique prennent également une place prépondérante dans le récit. Guy Williams, pourtant supposé être le pilier de la série, se retrouve relégué à l'arrière-plan. Ses scènes diminuent, son rôle s'efface lentement. Être l'homme principal d'une série où vous devenez un élément du décor, c'est du gâchis, dira-t-il, désabusé. Le ton de la série évolue. Les intrigues sérieuses laissent place à des épisodes burlesques, plus enfantins. Pour Guy, cette dérive est une nouvelle trahison artistique. Il comprend qu'il ne pourra jamais vraiment s'échapper de l'ombre du masque de Zorro. Déçu, amer et lassé d'un système qu'il a trop souvent cantonné à un rôle unique, Guy Williams prend une décision radicale. Il quitte Hollywood, tourne le dos à l'industrie du spectacle et part s'installer en Argentine. Dans ce pays lointain, c'est une toute autre histoire. Zorro est un dieu vivant. Là-bas, l'acteur est accueilli comme un héros national, invité dans des émissions télé, des spectacles, des galas. À Buenos Aires, il devient une figure familière et respectée, sans jamais chercher à retrouver la gloire hollywoodienne. Il vit simplement, sans excès, entouré de l'amour du peuple argentin. Il devient l'homme qui a osé disparaître de son plein gré, préférant le calme d'une vie anonyme à l'agitation des paillettes. En 1989, à l'âge de 65 ans, il meurt dans son appartement de Buenos Aires. Sa disparition passe presque inaperçue dans les médias américains. Mais en Argentine, c'est un deuil national. Des milliers de fans lui rendent hommage. Il est enterré dans la discrétion, comme il a vécu les dernières années de sa vie, dans l'humilité, mais avec une aura éternelle. Bien des années après sa mort, sa fille Monica Williams confiera dans une rare interview que son père n'avait aucun regret. Il avait choisi une vie loin du tumulte, en accord avec ses valeurs. Il était heureux. Pour lui, Zorro n'était pas un rôle. C'était un symbole de justice et de liberté. Et il avait l'impression d'avoir accompli sa mission. Guy Williams n'a jamais cherché à reconquérir les tapis rouges ou les projecteurs. Il a préféré laisser son œuvre parler pour lui, et dans les mémoires collectives, il était restera Zorro. Encore aujourd'hui, des générations entières découvrent ses exploits à l'écran, sa gestuelle noble, son sourire fier. En noir et blanc ou en couleur, le justicier masqué continue de vivre à travers les époques. Guy Williams n'a pas disparu. Il a simplement tiré sa dernière révérence en silence. Tu veux découvrir d'autres destins d'acteurs oubliés ou délaissés par Hollywood? Abonne-toi, active la cloche et plonge chaque semaine dans les histoires secrètes du cinéma et de la télévision. Ici, on rend justice aux oubliés.